HETNA BELAP Kuki channel Thusoh Lahkhom ngai ho zo se na bon uni khopha tunin zong van noi mun chung chuma kon Thusoh Lahkhom hu anangai khom ke ta hote Tuni December ni simni ni khu a vanoi Thusoh Lahkhom ho leisi mihim chi gilna asanjing a mancha holpi kidang le phachom ta sim do a hizeng ta wangin tu lai zeng injong kancha chi chom ho akon ahong long ding thil su gim nei ho het theina na ki mangjing na lai zin hi chi to ki man in leisi chunga khol gilna nei ti chu researchers on kancha ho umdan khoi le angai na chandol u to ki to ulova umdan uwa kun natural disasters honglung thei ho het na ding in anasim uvin hi 2024 July la sungchun scientists hon vanoi za kancha chum atia uicha kelcha hui ho chunga transmitter abul pitwin akhuai dan u ahung ki khel ho aphat cha he do theine ding anagung uvin hi kancha ho ki mancha dan u ahung lam dan tengle achung ova ki bulpi transmitter ha kon satellite mangcha kancha ho umna mun le avel ho chu he chena ahung lung thei leise chunga thil so gimne ti chu lampi molpo ke ding ho mehet do na mat do na nei mas na ding in agung uve hiti ho ki wona la akhana italy gam sunga mount HETNA kitimona molpo ke verkono masanga amun vel akel chahon ning kital na ti za na nei dan u mudo the an hi Thilgim nei honglingding ho se HETNA hilovin climate change migration patan le na hivei ho ki thezal dan simnan jong among uvin hi ti ho kholgil na thaiding a International Corporation for Animal Research ten space mangcha achangkang ta satellite technology to ki thu a gancha ho chilhi na apet pe na hoidan u het china nei ni ding a to gun a chil ha pi jing u hi Sunday, December ni simkhat ni khun Ukraine President Volodymyr Zelensky na chi sa hapta kalsunga Russia in Ukraine gam sunga bom janga wal drone zugup le somgup chule misar zakhat la somni ta kap ve tin social media post a anaphung do e Russia ten long range missile ho mangcha Ukraine akap naw zong akhan sa le ove akiti Ukraine gam lailung anakap nawa chun milham li in thina atu in mi tam pinjong ki su kha na anai uve kidawna ahi Ukraine supply ten ha ta ha samna anai jignaw chuga galhi ahung so chani Ukraine supply sanga simin chimna thasit na le boina chom nei jin atawnaw gal permun ho adal hasung ve ekiti achi sa thlapap sunga anala azona kurs kam kai za front line mun ho akon dam loza suti kil adal ha achunga officer ho chunga ki phina nei za dal hale lam chom ji a leave kil up pot ho kinung le talawin taw ve ekiti Ukraine General Prosecutor Officer Alkon Thulut Dungzuizin galhong ki patna pat kumthum ahung lingdin channa military dan dungzui achung thu saidinga Ukraine sapaite mila khapwal amtai ati alangkhan Russia to ahung ki dona chunga Ukraine in sapai ha samna aha nei le to lona United States in sapai atha ala benading ova anhet sa anahi amana sai bena NATO invent na ding a kitipna api zoding le Russia in atopa Ukraine gam sung ho Russia anga api do ngam cha danjong anaphong do e hichipha masalam achu anapam lo hil anhi hinla Russia in Ukraine in NATO a lunglut na nei ha ta apha sa lo be khat chu hi chule Kyiv in Russia in alla gam ho Donetsk Luhansk Zaporizhzhia le Kherson gamho chule 2022 kuma anala u Crimea gamho agama akisim naw ahai sanding vinjong anhe sa e geldo theikha chu Russia and Ukraine kedaw hi galpi nizawa pa Europe gam sunga galna sa pen lagim nei pen chu hitan tunu kha pen adinga US in api long range missile ho mangcha a Russia gam sung thu ta chan Ukraine ten buluna anei u hi hiza chu Russia in ale thuna khu chenga Ukraine gam sung pumpim zar le drone zani chunglam manga anaka lu ahitai chule tu chung Russian ale thuna hi galman cha tha li gim nei ta orsnik kiti hypersonic missile jong anaman pat o ahitan buluna le thuna zin Ukraine mi pi milamvar in kolpemei wa jong amu ta povin hi achung chana na Korean space sangtam pi Russia ki thu pina na so to kilana Ukraine adinga ha ta ala samna ain lutbe a Ukraine President Zelensky jeng agam sunga amin China popularity ha ta kim jing chu hitai
Syria gamsunga civil war humkal kumsom le kumtum alhinjing ta awangin phatnan amano de pon hi. Tu nai lampi na Thusoh achi sa Wednesday November nisim somni legit HGS ta ki he galgu bol ki Lahkhom masanga al khoda siri branch ki he hon ki to khom to chna salam Syria gamsung bulu na ahin chil hapi ki zun gam phenglen ta la zona nei tawin chole gamsung salama hupi poimo pen Aleppo le Idlib province ang ala zo tawin ki saize hichi achi sa kumsunga Syrian president Bashar al-Assad a los na len ta khachu hitai achi sa Saturday ni ho azong munpoi motam pila zona ana iwa Damascus le Aleppo ki ka ki chupmatna M5 highway ta ki hazong ato pauzo u hitai kumsom na kumthum sunga civil war ahung chil ha tolhana Syria gamsong pamchin jo se galgu bolhon athanei naw apu de zo u hitan Russia le Iran to shotna wanga tu chana hi dingzo ham a hi Thusoh ho hi Russia le Ukraine ki dauna ang kho si zinga chule Israel in Hezbollah te hata su nim zia Syrian pampina to sana hi ahina bang ta alhinzo ta lo zia galgu bolhon lem changa la u hitai akiti Sunday December nisim khat ni khun Pakistan gamsunga holam pomdan ke banglo loi ni ka a kina ana khota ana so zin panjomin mi gup in thina ana to be ki zin thina to ogom in mi zakhala somthum alingtan hi Pakistan gamsunga Khyber Pakhtunkhwa province a Koram district sunga loi ni ki ka akina ana achi sa ni khu ni somna ni khat masanga patna ana ki pat zia lang to gyala gimnei ta ki tha to na an chilha piu an hi boina zin Afghanistan to ki chokman ho pa hi theita pon gamsung pum pi ato khana bana ani sia ngai chat ne la chat thillalo ho muzo hitapoi akiti boina hi sial sani ho ki ka aso hi nabana Thusoh namun hi phat masa apat ki boina ki patna hung hi pe khat chu hi Thusoh to ki manin Pakistan government in gambung sunga tribal lamkai ho to kangshel nai khoma chomna ai lutna ding to gon ho achi ha pi ve akiti Saturday November ni simsom thumni khochun United States and American mi hentanga mohol ha do hina ding up pan ala over Hamas kalgu bol ho chunga sanction khauta phunkhum a chule ki holhana nei pidinga apan la dan u ana phungdo ove alang khana Israel sapaiten Gaza hopsunga monchum chum adia al birizi le khan junis muna Hamas kalgu bol ho pan sa namun bom hina nei kin ove buluna achun World Central Kitchen Aid Workers thumjong T18 ki Lahkhom nan lungdam love sanan Gaza relief operation an suhai uvin hi International Aid Organization honjong bulu na zia chun worker hontina atu 18 dan sangta in anai uve Thusoh to ki mana monchum salam Gaza mona kumsom ni a upa Israeli sapai khat njong thina atu in hi tuni khwa aimi times akon Thusoh ki mu bhab ho Mon ta thulut ki modung zuin Joint Philanthropy Organization hon jerebam a CRPF hon ana thawmi pasar hangsan mi som hole adang mai he hon dailo bol a na bol over ana thaw hauzel dawngar longchu ahung lungding December nisim nga 2024 ni hole voina kin gon manding in akigong tai tin thulut akimu in a hi achi sani kho phabab lamka to Sadar Hills ki ka ki komto na lampi ani ki kha chu December nisim ni 2024 ni kho apat angai na banga ki komto na jom the hiding a hitai tin Committee on Tribal Unity Code to Information and Publicity akon thuponchun asai e agam kaya ki Lahkhom na LAPC Laimkhong Area Protection Committee CSO like Chief Organization ho thalhainga ko tu thuponchun security langto ki se abuina zia lampi ki khasunga na to ki zuya nitina kalsung jing ho thoha zal in pa chana nei in chule angai na banga ki komto na a hi theine ding a pan hinla Sadar Hills mi pite zo si adia Kuki nume ho chunga ki pa thupon a hin nei un hi thupon chin committee akon he sana atha au masang si ami pi ki phin ho hungai te di ding a hi dan jong asai be in a hi Indian Army hon Pondicherry atwil zia ki hentang dan mi zakhat wal hu do ta ve Pondicherry a cyclone fengal zia twil tho hu do na tongjing Chennai garrison battalion a Indian Army techun mi zakhat vel hu do ta win chichi hu do na to he district tunaina vai hom hon Indian Army ho hinga nge na asim dungzu iwa hu do na to na hi kipan hi
November nisim somthum ni chun houm dan phung masa Regional Meteorological Center RMC chun Chennai hopi le avel la hui pi cyclone fangal thadinga aseji chun zilnamun ho le tuipi kam ho ana khaw hi sarkar le private noi ana tong ho chu ama inche ha kon tong de in thopi a hiu in ngaman mi ho jang tuipi koma umlo de in nge na anabol ove tu chana ke he dungzu in cyclone fangal zu in mili in tina atu tai Jalangrang United Front JUF Secretary Information and Publicity Laws Kami and Sanjing Hua NSC and IM to kikap tu na tua hilchinna anabol in hi aman asay na achun Jalangrang Tiger Force JTF Arm Wing of JUF ho angay na bang patrolling at China over NSC and IM hon mi pila atal alahum si over le tu na kibol ahitin hilchinna abol in hi Sangzi Hua akin vel hotel so zia ha sa gante tu now pamo kisan hinla alo tailo valhum anahi e ati e chule JUF Thusoh in asain achun JTF ho hi mi bulu a mi pin agyal khale kina an hi kho ase che ding a hi tinjong asai be in hi NSC and IMT hi designated kem apat gamlata apat JUF kam kai hunu ahivin NSC and IMT thagum so na anga alole akho chi a kile thu ding a hi zong atikin e JUF officer to point in asain achun gamsung mi NSC and IM to kitho hon anga alole tunung tuban kimo vet lo tu a hi tin khamga na anei e Dunia ding in Thusoh HETNA akichai tai Thusoh tha imu ki ka ovin na bon un mang phalit chibe